in these last days, no, wala tay lain nga dapat mapuno. Kung mapuno man galing ka, dili sa kabalaka, dili sa kahadlok, kundi sa presensya sa atuang Ginoo. Amen? So palakpakan nato itong mga worship team. No, hallelujah. Thank you so much for an anointed worship team, for powerful worship this morning. And truly, it is an experience. Every Sunday, it's not just a regular routine nato ang ginabuhat nato or Christian duty, but it is an experience with the presence and the power of our God, of our living God. That's why this morning as we continue sa tuang series nato, the entire month of August, we will be talking about in the last days. Everybody say in the last days. No, kani nga mga katapusan nga mga adlaw kasi we are living in the last days. Naata karon sa katapusan na nga mga adlaw, no, and daghan lag mga butang nga mahitabo towards the end, no. When Jesus came and then he rose again, he ascended to heaven, no, from that time until the end, no, or the rapture time, bago mo abot ang rapture na apostasy, daghan man kay na nga mga teachings diha, but I will not go into details, but rather, ang leading manggod ni Lord sa tuang tanan, kasi even if we know unsa ning mga antichrist, mga kaguliyang, no, pero ang ultimate goal manggod nato, God, it's to be ready, to be prepared. No, everybody say ready. So in the last days, we don't want as well to live in fear, no, because knowing that, well, perfect love casts out fear. Kung naasay mo ang gugma sa Ginoo, gugma sa amahan, nanway angay kahadlok, maskin pas mo abot ang mga katalagman, no, na ay mga tinatakay sa 666, no, kasi pag before that tribulation will happen, no, na may gitawag nato nga rapture. Nakinsay gusto mo kuyog sa rapture, na ang pangutana na sure na baka. So we need to be prepared for the coming of our King. Last week we talked about preparing for the coming of the King, no, and for his coming. And this week na naman, we'll be talking about ang ako aning ibutangan og He is coming for His bride, the church. It's the people of God. He is coming. The King will be coming, and He'll be coming for His bride, the church. So kita nga simbahan, because the church doesn't talk about the building, but the church is the people, the temple of God, puloy-anan sa Espiritu Santo. So kamusta man ang templo sa Ginoo? No, ang atuang lawas, ang tao mo ay templo na sa Ginoo. So we need to be ready, we need to be prepared. Kay basig pagbalik unya sa atong bridegroom, the bride is not ready. No, so mo ni atuang dapat pangandaman. Mo ni dapat tong istoryahan nato kung kamusta ang templo sa Ginoo. Kay mo man ibalikan, di man mo balik ang Ginoo para ngadto sa atuang mga trabaho, to negosyo. Well, those stuff are good, but sadly, it is only for earth use only. Para lang na sa kalibutan, ang atong kadungganan, no, ang atuang nahuman, ang atuang trabaho, negosyo, ang atuang mga tawag na-accumulate nato, mga balay ba na ron, yuta, unsa pa mga kabtangan, imuhang na nakuptan nimo, pero diri naman na sa kalibutan tanan. Now, somebody says, crucial for the Lord's return is the presence on the earth of a people prepared to receive Him at His coming. So ang pinaka-crucial na dinig na matingala, hala, nanganlinog na, hala, nabumbahan na dito sa Lebanon, hala, na napoy gira din nga ni abot, no? And these things has been prophesied already. Adto pang time sa mga propeta pa in the Old Testament, they were foreshadowing of the coming of the King at these last days. Mo nilang ginahisgutan. And we are so blessed nga naata karon sa last days. Ang uban nahadlok, pastor unsa man pagka-blessed ana nga murag kita may masinati anang mga katalagman. Now, well, if we are ready when the bridegroom will come, then there will be no worry. Kasi ang pag-ani niya, no, when he came sa rapture, iya man kuhaon tong iyang mga katawhan, ang iyang bride niya, the church. So as a church, as a person, are we ready? No, how are you preparing? Unsa man imuhang pagpangandam nimo? No, sama sa kasi ang relationship mangud nato diya sa Ginoo, it's about the husband. Tawag nag-explain man na sa Biblia about husband and wife.
as husband will love his wife as Christ loved the church. So dapat susama sa usa ka kaminyoon. Now, by the way, when he came, when we faced the Lord, no, dapat andam ta sa pangutana sa Ginoo. Di man gud mangutana ang Ginoo kung how many. No, kung pila na kadaghan ang imuhang mga gialagaang mga baboy, mga iro, na di man siya mangutanag unsa kadaghan na how many. He was not going to ask us how much money do you accumulate, how much money you have deposited in the bank, pila ka buok kwarta, pila na imong kwarta nimo tanan, pila na ka buok imong sakyanan, no, unsa imong mga achievement. He won't going to ask that, but rather he will ask our faithfulness as a betrothed bride to the bridegroom. How are you behaving? No, mura mag ikaw kung maminyo ka o you are engaged sa imuhang nobyo or nobya nimo. Kung ikaw lalaki, no, niya human nagsabot na mo, nagkauyo na mo, nagpropose na ka, no, nimpiko na isa katuhod nimo. Imuhan nang kung nagsabot na mo klaro nga tubang na kasiyahang ginikanan. Unya, what do you think will happen sa dihang nagkaduol na ang inyuhang adlaw sa kasal? Unya, mahibal-an nimo nga naday laing ka chatmate imuhang betrothed nimo. Ha? How would you feel? No, nagsukat-sukat na mong trahe di Buda. Unya, human, napaday siya ka-eyeball. How would you feel? No, dayunon ba ka nimo ang kasal o dili? No, murag ana ba? Samot na siguro mulakaw ka sige day, basta dayha karong sunod tuig magpakasal na ta, pero mo kuan sa ko na may uban na nasa barko nagtrabaho, na uban na sa abroad. Unya, sige, 9 months lang ni, 9 months o 1 year lang. So nagkaduol ang tuig, nagbulag sila kadiyot sa layo, na sa physical, pero sa kasing-kasing wala. Pagbalik niya, ang lalaki, siyempre excited kay sa adlaw silang kasal. Unya, after 1 year, pagbalik niya, no, nagpadidi naman niya ang balikan. How would you feel? Basically, di gid madayon ang kasal. Labi nagdili imuha. Nakitsa man na, kang parang ni si imuhang best man. The best man good jud siya. Why kasal mahitabo nga naman? Wa man nangandam. Nasabtan ba nato? Siyempre kung ikaw babae, muabutay ng adlaw sa iyong kasal, mangandam kagtaman sa man nga pagpangandam imong buhaton. Siyempre mag-exercise kagtaman para magamay imong tiyan, di ba? Tama ba? Nahinumdum na katong kasal na mo ni Mrs. Wag ikaw kananay gud tipid di kayo. Aside sa mga nagunahon na sa bayro noon, pero huno na pud sa lawas. Muna sa kasal na mo, pirti kagamay na mo ba? Ako di man po kayo kagamay gud. Ang asawa murag ang hawak niya murag 26 mo siguro to may lam no. 26 mo siguro to ana. Pag human na mo kasal, 26 gabon. Pero no 26 ana. Dako na nga 20. Tulo naman kabuk anak. Pero nangandam sa adlaw sa kasal, nagpagupit. No, ako nagpagupit ko, dito ko sa David Salon. No, kay syempre memorable good. No, adlaw sa kasal, pangandaman nimo kay kasal man nimo. So kung kita nangandam ta diri sa kalibutan, no, dapat mangandam ta para sa tong Ginoo. Amen ba? No, dili ka mga maabtan nga lain mo pud kay nigabot nimong kasal ta damak magkagnaong day. Puspon na sa nato day. Unsa man pugay, pregaba pugay. Di ba? So, dapat mangandam ta, magpagupit, magpa-relax, no, mag-make up ginagtaman. Ang uban gid, grabe yun ang uban, mag-exercise pag ginagtaman ba? Kay nangandam, nanigurado. Unya og nay daghang magtintal-tintal diha, di magpailad. Ngano man nangandam ko kay kaslunon nako. Di ko pwede cute ka pero wa ko interest nimo kay kaslunon nako. Nasabtan nato? Dapat inaana ba, susama ni ana ba ang atong pagpangandam sa Ginoo? No, karon mo balikay ang Ginoo. Crucial man gud ang balikan sa Ginoo ang tao man. Ikaw balikan sa Ginoo. Ikaw yang gusto niya kuyugon ba? Dalon ka niya. Mo na gusto niya ni Lord sa tua. Pero pangutana ikaw basig nawili pa ka. No, kay ang tao manggod nga nawili sa kasalanan, di gyud na willing sa dako nga kabaguhan. Tama ba? Bisag unsaon nimong tambag, hindi yun na mabago naman. Nawili pa man. I hope and I pray na in these last days, willing ta nga mo establish sa tong relasyon diya sa Ginoo, mga lagad ug todo diya sa tong Ginoo. Amen ba?
Di na daw ta mawili aning mga pagpakasala. In fact, when Paul talks about told Timothy in 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 2, but you need to be aware that in the final days, these last days are the final days. Wala na kay di ba sa exam manggod na final exam. Sunod mohangyo pamantag removal. No, wala na removal sa Ginoo. No, final days na ni. The culture, society will become extremely fierce and difficult for the people of God. Now, take note, gibutan ako ng people of God. Kasi in the last days, magkalisod yun ang sosyudad, ang kalibutan. No, nga naman, di yun sa mo pabor para sa mga katauhan sa Ginoo. Mo ginang mahitabo karon unsa may nadya in verse 2 it says people will be self-centered, lovers of themselves, obsessed with money. Not people, they will boast of great things as they strut around in their arrogant pride and mock all that is right. They will ignore their own families. They will be ungrateful and ungodly. So nakita ninyo, nasa giingon ni Pablo diha, ang katauhan daw, mahimong self-centered, lovers of themselves, obsessed sa kwarta, tanan na lang puro kwarta, and bahalag walay tarong nga relasyon, bahalag mabiyaan ang ginikanan, mabiyaan ang mga bata, basta kay makakwarta lang, na obsessed. And it says, boastful, arrogant, prideful, na mock at the right, ilahang bugal-bugalan ang mga nastama, di mo tuog tama, tuo man kaana. Na in the last days, that's how extreme the society will become for the people of God. Those people who serve God, who walk in the righteousness of God, who lives in love for the Lord and with the Lord. And it says they will ignore their own family. Moabot ang higayon nga daghang mga tao dili mo respeto sa ginikanan. No, ang mga anak musukol ngadto sa ginikanan. No, sa una ang bersikulo, children obey your parents. Karon daw, parents obey your children. Ana na. No, in the last days. No, okay, bunalan sa ginikanan, no, picturean man na yun. Sige, DSWD 163. Howd naman kayo. Muna ang parents na ipatuohon sa mga anak. Na nabaliskad ba no? Nya pagdako-dako na porque nihimo ng batan-o ng anak. No, maingon din, oy, sa ingon sa Ginoo, di na mako child. I'm an adult. O murag ang pulong sa Ephesians 6:1, do anay ipik sa yaha kay para na daw sa mga bata. Dili oy. Kay anak man ka, maski pagdako na imong edad, sangan nga anak ka, apil ka sa children. Amen ba? Tama ba? No, so kitang tanan mo respeto ta pag abot daw sa last days, they will ignore their own family. Ilahang bayaan ang ilahang mga kaugalingon nga pamilya. I-abandona nila. They can easily biyaan walay because they are lovers of themselves. Di nila ginainda ang pagbati silang pamilya tungod kay naglain ang ilang pagbati. Because they want, mabita na, matinga ka, na yung mga magbulag, mga magtiayon, pagpangutanan ni mo, say rason, di nako malipayon niya. Because in the last days, people will be seeking for their own benefit, for their own sake. Now, muna to ang mga bantayan. Pag abot sa verse 5, it says, they may pretend to have a respect for God, but in reality, they want nothing to do with God's power. So stay away from people like this. Morning in the last days, morning pahimangno ni Pablo ngadto kang Timoteo. Ingon usab ngadto kanako kanimo. No, in these last days magbantay ta. Stay away with those people. Wala man ninyo nga din nato, pastor, di na nato storyahon nato sila. Pero in other words, have nothing to do with that. Ayaw si uban-uban anak nila, kanang klaseng ang mga tao. Nga naman, kasi in the last days, basig madani kanila. In the last days, no, mag-uban mo dito. Kasi mo na itong bantayan. Because the king is coming for his bride, for the church. Now, the church has to be ready at all times. Now, somebody says, I would rather stand with God and be judged by the world than stand with the world and be judged by God. Your choice this morning. Na nasa to ang pagpili. Kasi moabot
in these last days, dili gyud ni siya magkahimog buutan, maayo pabor nato nga nangalagad sa Ginoo. Mao na ang uban mas gustuhon nila nga di na lang mga lagad sa Ginoo. Nga naman mas dali man because they would rather side on the world. They are afraid unsa isulti sa mga tao sa ilaha. Now, I was following sa kaning mga pastors whose ministry has been an impact to me. No, mga maay kigwali, pero nakita na ko ba ilahang mga live streaming nila, ang ilahang mga YouTube nila nga gi-post nila. Na dili gyud tanan no nga mo like, naagi mo dislike. Naagi mo ana ba di gyud tanan mo approve. No, so that proves nga dili man gyud you cannot please everybody. But particularly in these last days, kaning mga katapusan ng mga adlaw, no, do not seek the approval of the people of this world. Kay ingon pa ni Pablo, karong mga katapusang mga adlaw, ang kalibutan mismo will become extreme. Mo extreme, nama mo yung nakita nga extreme? Ang delikado wa kay nakita, okay raman pastor. Okay raman, di ba kay ingon pa ganin nila kung kana daw tae sa iring ba? Mas baho kung wa kadiha. Pero duol sa imuha, naisip mo, okay raman, wa may baho. Kinaraman diha. Pero kanang mga salayo, baho oy, kinaman salayo, manimaho man. Sometimes ma-used bitaw ta. Murag kwarto ba, kanang mga laki bitaw ang kwarto, kanang mga border. Try mo na. Inigsulod ni mo ito, baho, apo eh. Pero may usap, taka ramang ka. Wala man. Sa ilaha, walay baho. Pero sa imuha, sudip-sudip, anak-anak nakagtaman kay astang bahuan ka nang sulod gid ba tabunan ni mo ana gid pati sa face shield mo sulod na so kay tungod na immune man sila naanad man sila. If you take a look carefully in what's happening in the world, it's not becoming better, it is becoming extreme. No, nagkadaghan ang mga tawag na child bride. Na abilang nato wala na nahitabo pero daghan na nahitabo 15 years old pa lang labi na sa India 15 years old pa lang pakasal na sa ilahang ginikanan. So wala sila mabuhat kay part man sa ilaha. No, ang pagbuhat og dautan dali na lang kaayo. Ang tawag na pagtintal danatan sa pagpakasalan na tumoy sa imong kwan ba kumagko isa lang nimo ka tuplok. No, mahitabo it's becoming extreme. And on the other hand, for the people of God who believe, who waited, who's preparing for the coming of the bridegroom, it's not becoming better. It's getting harder. Kay lisod baya mahimong buutan, no? Tama ba? Mao na ingon sa Bible, do not be weary in doing good. Wala man gisulti dito, do not be weary in doing bad. Kay ang kakita na ba mo kanang usa ka dautan nga naggikapoy na mahimong dautan? Usa ka kawatan nga ni huma, di na ko mangawat nga kapoy kayo eh. Di ba wala no? Pagdako, preso, pagawas, ngawat na pod. Ano man, dili man lisod mo buhat og dautan. Pagbuhat og maayo, lisod. Lisod kaya di man gud tanan nga buhat og maayo. Tama ba? Mas daghan man gud tag mga kailang nga mga dautan. Nya ganahan mo punta sila sa trabaho lang daan no. Magstorya na dito mga binastos, lami kay katawa-katawa, lami sa bitaw no. Pero yung istorya Ginoo, hawat na Ginoo na niya. Tama ba? Pamilyar ba? So in these last days, we need to equip and be ready for the coming of our King. Regardless, no, kung unsa may isulti sa kalibutan, kasi hukman mangyug ka. Ang kulba diha manggod, pag abot unya sa Ginoo, pag abot unya sa rapture, no, when rapture comes, Jesus will not come na mutamak sa yuta. No, he will stay in the clouds. Unya kitang tanan no ang mga buhi, mo na bintahan ning mga buhi. Kay mga buhi automatic no mukayab ta didto sa langit sa panganod kay dito ta magtagbo ni Jesus. And somebody would say niya pastor sa mo tong mga nangamatay. In 1 Thessalonians chapter 4 verse 15 to 16, sabi dito, "For this we say to you by the word of the Lord, that he who are alive and remain until the coming of the Lord will by no means precede those who are asleep.
For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. No, sa ato pa, pag abot daw sa rapture, una mo abot ang rapture, na ay tulo ka butang. Some people would say, wala may rapture. Wala may nasulat sa Bible nga word nga rapture. No, pero, sa may pasabot ni mo ana, nga bersikulo, daghan pag mga bersikulo. But this is the thing that I like sa tuang i-share karon. No, sa pag-abot daw sa Ginoo, when rapture comes, when the coming of the Lord happens, una mahitabo, na daw kay madungog nga trompeta, tingog sa trompeta. No, tudurut, tudut. Ambot say sound pag sounds. Abot jung mo nila, no? Basta kay trompeta, trumpet! Ano siguro, no? Trompeta! Basta kay trumpet na sounds. No? And then human you will hear a voice and a shout. Na kay madungog. Na mo na nga, murag mabilin gani mga bungol-bungol. Tarungan yung paminaw. Kay pag abot daw sa, when the gospel of the world will be preached, na ang pinakalas yung dungog na ay budyong sa trumpeta. Bantog siguro na inig, kuan bitaw, gina-train na siguro tadaan ba no? Inig, kanang curfew na to. Wala, curfew. No, inig alas 12, si tawagan na, pag madungan ni mga sounds, unta man na? Makadungog mo, sounds, bagting. Pag udto, nawa mo kabalo na? Way sounds sa inyo ha? Ang inyo mong sounds, ano no? Udto na. Maniudto na ta. Nating paniudto mo na, di ba? Alas 5 mo, bagting na pod. Pasabot, unsay pasabot pag alas 5 nga bagting? Out na. Pasabot, tapos na trabaho. Pag abot sa alas 9, curfew na. No? So, sa ato pa, namang giuban nga, humanag bagting, wag yung kadungog. Uy, curfew, wala akong ba, madakpan ng curfew. Ano naman, bagting naman ay. Hagbay, alas 9:30 na, jeez na ay. No, wak kabantay, nadakpan sa curfew. Now, unsa na lang ka pag mabagting ng langit? No? Nangyayari mga tapan na makadungog ka? Kaya tawagon ba kasi mong mama, bungol-bungol ba ka? No, tawagon, anak! Wala lang yun. Mga siningan na ngayon, uy, tawag kasi mong mama mo to. Kuan din na, no? Practice din na ba, no? Practice din na. Muna kung abti kay kagdunggan, murag bulahan ka. So mag-practice ta, we need to equip ourselves. Equip ourselves, prepare, ready ourselves for the coming. Ang madungog na to na di trumpeta nga madungog. Unya human na ay voice of an archangel. And there's a shout. And iparking lang na ako nakadiyot kay on the end ako nang balikan. Kasi exactly makita niyo na that's what it is meant. Gisulti ganyan sa gibasa nato, kung maabtan daw ka nga buhi pa. So pasabot na iuban nga mamatay. Well, kung mamatay ka, okay ra man yung Pablo, for me to live is Christ, to die is gain. So kung mamatay ka nga nangalagad sa Ginoo, way problema. Kay nagbalik sa Ginoo, banhawon man gyapon ka. No, wala na imuhang dugo nimo pero nanay glorified body. And some people will think na, unya pastor, unsa man tong gi-cremate? Unya pag human paanod pag sa dagat. Asa man to sila? Actually naapoy bersikulo, dili na kumato sa bersikulo, pero naapoy bersikulo. Na kinsa may nagtuo sa inyo ang Ginoo makahimo. Problema na nasa Ginoo, ay na problema ha. Dungag-dungag na sa imo ang problema. Kay Lord na na problema. Una yung problema nato, kay hilig ta problema sa uban. No, ang problema nato karon, makadungog ba ka? Makakuyog ba ka? Sige kagunahuna, unsaon man tong mga kung lulang nga gi-cremate beto, nya gilupad mo sa eroplano, gana ra ba dito sa helikoptero? Sa man toron man to. Ay na to problema hati mong lula ni mo higugma, ikaw karon unsa man makauban ba ka, makakuyog ba ka, nakapangandam ba ka karon nga mga katapusan. No, I'm not trying to talk about this and to scare you. No, it will really come. It will not be scary for those people that are ready. But for those that are not, you need to be worried. Kasi it will be a horrifying experience. No, so we need to get ready. In verse 17, yun siya, then he who are alive and remain shall be caught up
Kutong mga buhi pa og nagpabilin, asa man nagpabilin? Diya sa Ginoo, nagpabiling matinumanon sa Ginoo, nagpabilin nga faithful nga nangalagad diha sa Ginoo. When that time comes, shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And thus we shall always be with the Lord. Therefore, comfort one another with these words. So mo na magdinasigay na asa, kani nga mga pulong, magpalig-unay ta. No, kay nga naman, inigabot lagi sa last days. Kadtong mga buhi, kumabdang, praise God, kung buhi pa tatita, kitag kamatayon. No, mawal ang atuang sanina, matingala mo na uban, there would be screaming all over the world. Kay iniglingin ni mo to, hala, hasa naman si Luloy? Sanina na lang ni Luloy nabilin. Nawa si Luloy, si Buyet. Ala, wala na po. Nagdagan ang Maxi, wala na si Buyet. Ano ba no? O ang bus, gidrive ni Buyet. Nawala na ba no? Nabili na sa nina naman ni Buyet. Brief gini ni Buyet to. No, kaya ang mabilin man daw, ang mga madunot, ang corruptible, hindi man nakakuyog nito sa langit. Tagaan mata sa Ginoo og bag-o nga tawag na glorified body. No, some teacher says rapture daw, dili lang daw ang sanina mo mabilin. There will be blood, kaya ang blood nato karon, ang dugo nato ron makasala man ang dugo. Di man na pwede kaya ang dugo nato ito dugo man ni Kristo. So mga bilin ning mga dugo. So ang mabilin dito, matingakan, tanan mo, ala asa si Boyet? Dugo naman lang ni Boyet. No? Pero kayab na sa langit. Hallelujah. Muna umang musingit, tinood yun ingon ni pastor. Nabilin ta. Delikado. No? Muna musinggit ang siningan. Ala, tanaw na to. Tanan mga nangalagad sa Ginoo. No? Tanang, kauban ako sa cell group, nakawala. Ako na'y nabilin. Huwag man kayo pilapil, God. Nag-practice mo lang ito sa apil sa cell group, di ka kaabot. Kung saan na kayo nag-abot sa Ginoo, no? Di ka kabantay ba? Di magani ka kaabot nga nagsabot ta. Iyon ta nga mo abot ka alas 6:30 matag Tuesday ha, abot ta. Magay ka kaabot ka. Ugma na ka mo reply. Hala, nalimot jud ko. Sorry kay pastor. Nalimot jud ko. Unya kung rapture na, di mo kay ko nga, Lord, kanang baliki ko bo. Lord, kalimot ka na ako. Woo! Hindi pwede. So as the bride of Christ, will one day be face to face with our groom, and because of the cross will be a worthy bride. So unsa ato ang gamiton nga pagpangandam isip kaslunon sa tuang gamahanan nga Ginoo. No, the word the cross, what Christ has done on the cross. In other words, when we receive ang makapahinlo sa tuwa, makapangandam sa tuwa, ang revelasyon unsa may gipaday, mensahe. No, what are the message of the cross? That He died for you. And those who would receive Him will have eternal life. No, ang gibuhat nga sakripisyo dito sa cross, ang gihimot ang gawas nun sa pagpakasala. So that would made us prepare, ready for His coming. In this season, in these last days, kamusta ang imuhang pagpangandam? No, andam na bagyud ka? No, nangandam na bagyud ka? Kasi dito sa wala nang isa din, sa 1 Corinthians 15, in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed. So in the last days, no, in twinkle of an eye, isa ka pamilok lang, dili na hinahinay nga, no, magtanggal pag sanina si Buyet, ka, rapture na, dili oy, in twinkle of an eye, nagstoryahanay pa mo, totoo, kasinggit ka, kay nakuratan ka, kay, no, unang-una, matingala ka, kay nganong nawala siya. Ikaduha, mas kusog imo singgit kay nganong nabilin pa ka. Hala, kauban mo may simbahan. Nabilin ko. No, di man ko kabalo ano sa rapture. No, kabalo ba sinig taud-taud.
no, ugma, isa ka bulan, isa ka tuig, isa ka dekada, but we are living in the last days. No, basi inigwali na to, taon-taon ba, no? Ang katunga, mawala, ang katunga, mabilin. Alisuda po doy. No? O diri ang una siguro mawala. Kamo diri, sugot mo mabilin mo? Dili na sa masugot. Kamo, marag masugot mo? Dili po, dili po. No, so we need to be ready. In Revelation chapter 19, verse 7, it says, "Let us be glad and rejoice, and let us give honor to Him, for the time has come." Everybody say, the time has come. For the wedding feast of the Lamb, and His bride be prepared for herself. In other words, kita nga mga anak sa Ginoo, the church, the people of God, must be prepared for His coming. And when I was reading this, na usa ka passage ba? Na in Ephesians chapter 5, verse 25 to 15, sabi niya, "Husbands, love your wives just as Christ also loved the church and gave Himself for her, and He might sanctify and cleanse her with the washing of the water by the word, that He might present her to Himself, a glorious church." What kind of church? Glorious. Unsa man ning glorious? Ingon siya diri, not having spot or wrinkle or any such thing, but that she should be, unsa daw? Holy and without blemish. Sa ato pa, hinlo daw, og walay wrinkle, walay kunot-kunot. Pasabot, ang ato ang pagpangalagad nato, dili sa kunot-kunot, di sa baliko, di sa kunot, tulid siya. Hinlo, ma-merge. Kumbaga sa Julin pa, ma-merge. Di walay pakay. No, and holy, set apart. Paunsa man ta mahimong balaan o without blemish. He says, by cleansing, sanctifying and cleansing her with the washing of the water of the word. With the word of God. Pinaagi sa itong sa relasyon sa Ginoo, sa iyang pulong. So every time when we read, kapansin ka pag magbasa kag Biblia, inigdibo nimo, makasabot po ka, di ba nga, hala ako man niyo, hala lain na bitaw no. So you get the message of God. No, and mahinluan ka, the more you read the word of God, the more ka maulian, the more ka matarong. Kaya nga naman, na may pulong sa Ginoo because His word is a lamp unto our feet. Pasabot mo na nga, kung the more ka mo basa sa pulong sa Ginoo, the more matarong imong lakaw, dili tawag na liko-liko. The more siya matulid because maklaro man kahayag, it becomes a lamp unto your feet. So magiyahan ka, unsay tama, unsay mali. Nasabtan ba nato? For the church, because in the last days, the King will be coming and He's coming for His bride, the church, the people of God. So the church has to be ready. Unsang klase nga church iyang balikan? Glorious, without spot and wrinkle. So walay kunot-kunot, walay mansa, walay tatsa, walay mansa, walay kunot. In other words, holy, set apart for Him. O nga makabalaan sa to ang hamiling dugo ni Jesus. And His word, sometimes the word of God speaks as a mirror. Kasi nigtanaw nimo sa mirror, makoreksyonan nimo imong kagalingon. Nguna, naman nahibat man din akong kilay, oy, manini-pantay di akong kilay. Oy, akong ilong, di mo pa pantay akong ilong. No, di mo lang doing a nose line. Na makita man nimo sa salamin. No, makita nimo say something wrong sa imo sa salamin. When you read the word of God, God will reflect to you and tell you what needs to be transformed. And by God's grace, by the Holy Spirit's conviction, and our obedience to the word, as we apply it, makoreksyonan ta, nan mahimutang hingpit, mahimutang tarong. Kasi di man ang balikan sa Ginoo pag abot sa rapture, moabot ang rapture para sa simbahan nga glorious church. Again, I'm not talking about the entire building. I'm talking about you as the temple of God, us as a temple of God. Now, somebody says, until the church is holy, there will be no rapture. I don't care what your theory of the rapture you have. Hangtod daw, dili mahinlo. Sa ato pa, pag abot sa rapture, kadtong hinlo, di man pasabot ana nga,
Dili mo abot tanan himo mahinlo sa daan tanan bago mo abot ang rapture. No. Moabot ang rapture ready or not. Andam ka o dili. Pag abot sa Ginoo kay kasal lagi. Di man pwede nga usabon na lang nato ni. No, He is coming for a glorious church. He is coming for a faithful people of God. How is your faithfulness to God? When I talk about your faithfulness, ang tawag sa Ginoo sa imuha, ang imong relasyon sa iyaha, kamusta man? Kamusta tong pagpangalagad sa Ginoo? You could be a professional, you could be a businessman, you could be an entrepreneur, no, owner your business, or you have your job, but you serve the Lord faithfully. You serve God faithfully. Ang imuha, di naman nimo himong rason, ay, sorry kay Lord, kaya wala time sa imuha, oy, kay frontliners, manggug ko. Di mo na pwede. No, naa kay relasyon sa Ginoo nga frontliner ka. Mas effective noong ka magamitan kay makaampo pa ka dito. Nasabtan ba na to? So, in Matthew chapter 25, verse 1 to 6, it says here, the kingdom of heaven is like the 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. Now 5 of them were wise and 5 were foolish. Those who were foolish took their lamps and took no oil with them. But wise took oil. The wise took oil in their vessels with their lamps. Oils in their vessel and their lamps. Verse 5, but while the bridegroom was delayed, they all slumber and sleep. Verse 6, and at midnight, a cry was heard. Nakita ninyo? A loud, boo, a loud cry was heard. Behold, the bridegroom is coming. Go out to meet him. So in other words, para mahimo tang glorious church, kinahanglan tagpulong sa Ginoo. O unsa kinahanglan nato dapat in these last days kay ang kalibutan nahimo og kagrabe nagkalala, nahimo siyang lisod ngadto sa mga nangalagad sa Ginoo. So kitang nangalagad sa Ginoo nga mao ang bride ngadto sa bridegroom nga inigbalik niya mo iyang kwaon, unsaon nato pagpangandam nga makakuyog ta. Sulti diha, be wise. Last week mo nang gisgutan di ba wise pero di na ka to balikon. It says here in this passage, the wise took oil. In these last days, the wise thing that we can do is to have an oil. Oil in the Bible speaks of the Holy Spirit. We need to have the Holy Spirit with me. We need to have the Holy Spirit with us. Intimate relationship with the Holy Spirit. You cannot make it in the last days without the relationship, an intimate relationship with the Holy Spirit. Kasi in the last days, naay daghang espiritu ang manggawas. No, lust, pride, napay gitawag na sa labi na sa kining pag-abot sa paggawa sa Antichrist, the son of perdition, spirit of deception. Manggawas ang daghang espiritu. Now, how can we prepare when we have the oil, the Holy Spirit with us? How is your relationship with the Holy Spirit? Kamusta imong paglakaw karon? Kasi dili pwede kung gusto nimo matulid imong lakaw nimo, na dapat na gamhan ka sa Espiritu Santo. Kasi kung lain nga espiritu pansin mo na ang uban nilakwan ano. Unsa man ang espiritu ang nadiya? Ha? Binokulapo ana. No, ni San Gabriel, nga Hinebra, San Miguel. No? Lahing espiritu ba? Kay kana nang Hinebra lagi. No, mudaog ka kay kuha man si San Gabriel man kana dito sa demonyo. Nya kay imo laging giyarok. Ang demonyo nagana ta pildi na giyarok man nimo. Na pildi San Gabriel. San Gabriel. We need the Holy Spirit in us. The oil to keep the fire burning. Para mo tuloy-tuloy itong pagpangalagad sa Ginoo in these last days. So that when He comes, He find us faithful, alive, and remain in Him. Nagpabilin ta diha sa iyaha. And what keeps us
in serving the Lord, the Holy Spirit. Kaya naalagi na pulo kabuok nga brides. Nagpaabot sa bridegroom. Ang 5 mga buang-buang. Ang 5 mga maalamon. Kaya nga nung maalamon man sila, kaya naaman sila dalang alana. That it makes them wise. And he says, vessel, they carry in their vessel. Vessel speaks of the clay, miry clay. Di ba kanang lampara or kanang sudlanan sa gikan sa yuta kanang sitaw kanay. Basta kana. So kita ang sudlanan sa oil. And their lamp, it gives a light. The word of God is the lamp unto our feet. We can make it malikayan nato, matarong atong lakaw, itanaw nato, oy, naitrap sa yawa, likay ta diri, naitrap sa yawa. Kay ngano man nahayagan, nakita ang hayag. Oy, diri ta balik ta diri kay murag layo na kay na diha, di na mao. Pero kung wala kay pulong sa Ginoo, walay lamp, walay suga, walay hayag, ngit-ngit. Kasi in the last days, there will be darkness. And what keeps us going when we have the light? The Word of God. Amen? Kamusta man ang pulong sa Ginoo? Kamusta man imong devotional? Hallelujah. Pastor, abin ako pang isuil rani. Dili uy, para nis katapusan, para so that you can make it to the end. Nasabtan nato? The Christ will come. The bridegroom will come for his bride. The bride that has no stain, no spot, no wrinkle. For us to make it true, to become a glorious, a prepared bride, we need to have the Holy Spirit with us. The oil. It's the Holy Spirit. Muna inikabuntag. No, have a relationship with the Holy Spirit. He's guiding us, He's telling us. Kabalo ba ka, before ka nakabuhat og sala, gisultian ka daan sa Holy Spirit, na conviction sa imuha. Kabalo ka nga makasala, kabalo ka masipyat ni. Pero kay imo mang yung ngano man di ay. You did not listen to the Holy Spirit. That's why we experience failure because we fail to listen to the Holy Spirit. In these last days, daghang mga tingog imong madungog. Pero kung na kay tarong nga relasyon sa Ginoo, imong gikuptan ng pulong sa Ginoo, you will make it in these last days. Amen? Kinsay anda makigrelasyon sa balaang Espiritu Santo. Hallelujah. So, it says there that a cry will be heard. Kung sa'yo pasabot anang cry will be heard. In the last days, inigbalik niya the katong wise bride. A cry was heard. Behold, the bridegroom is coming. Go and meet him. In these last days, na kay madungog lagi nga sound. Unsa gito nga sound? Trumpet, voice, and shout. Tama? Unsa may pasabot? Unsay pasabot aning trumpet, voice, and sound? Can we have the band, please? In 1 Thessalonians, balik lang ako. When the coming of the Lord, there will be a shout, a voice, and trumpet. Pag abot aning katapusan, na kay madungog nga tingog. And there's a passage that I'm gonna leave all of us. Nga nagtuo ko nga mao ning mahitabo in the last days. In Revelation chapter 4, this is the last verse para sa tuwa karon in the last days. Chapter 4, it says, Then as I looked, I saw a door standing open in heaven. And the same voice I heard before spoke to me like a trumpet blast. Poot! The voice said, Come up here. In other words, the voice that you will hear, it will be your name. Na ay human sa trumpeta, Poot! Tawagon imuhang pangalan. You will able to hear not just the sound, but your name. Jesser Molina. And the voice, come up here. How would you like that? In the last days, no, madunggan, Poot! Diana Rose Pilo, come up here. Poot!
State your name. Hinay man, stay there. Tawa, nag-practice pa lang ganita. Usab ha? Abdi ka? Poot! Natay trumpet diha nga sound. Poot! State your name. The Lord is telling, come up here. Come up here. Come up here. There is an invitation in these last days. Oh, hallelujah. There is a door that is open. Siguro diri sa kalibutan, you've been struggling. Kabuhion na siguro ka mga lagad sa Ginoo, mga Lord, marag dugay man ka mong balik Ginoo. Ako na ni balik sa kalibutan. Lord, marag wala may blessings ko diri sa kalibutan, Lord. Seemingly the doors have been slammed at me every time. But hey, this morning, look up. There is a door in heaven that God has opened. When God will open a door, there's no man can shut. No demon, no people, no failure, no mess, no sin can ever shut the door that God has opened. And this morning, God wants a relationship with you. He's extending His hand. Karon. No, literally, madunggan man nato na pag-abot sa rapture. Wa pa may rapture. Pero be ready karon. Samtang wa pa'y rapture, pag sure na. Karon, is-sure karon. There is an invitation this morning to you and I. The Lord is extending His hands. He said, come up here. And He says, I will show you what must happen after this. Other version says, I will show you your future. How would you like that? This morning, God is telling you to come up to Him, to be with Him, to have a relationship with Him. And He says, beginning today, I will open your eyes and you will see your future. You don't need to live in those terrible days, in the tribulation days. But come up here. This is your rightful place. Come up here. Come up here. Now, I cannot answer it for you to the Lord, but you have to answer it to the Lord today. Let's all stand to our feet this morning. Jesus, this morning there is an invitation. Jesus wants a relationship with you. And let's make it sure today, before you leave this building, before the end will come. Kasi di takabalo ano sa katapusan. Unya ba? Inig-uli ba nato karon? Unyang gabi ba? Inigtulog nato? Ugma? Sunod Domingo? Sunod bulan? I don't know. Sunod tuig? Sunod dekada? I don't know. But one thing I know, you will hear a trumpet sound. And I believe that He will be calling your name. And the voice that you'll be heard says, come up here. And God will tell you when you are face to face, He will tell you, welcome thy good and faithful servant. Thy good and faithful servant. There is an invitation this morning. Why not make Jesus the center of your life today? Kasi that's all what we need. That's the only thing that is so important. Our relationship with Him. Next Sunday, I'll be talking about the most important thing in these last days. It will become the most highest mountain. But this morning, ay napabuta sunod Domingo. Why not make a decision today? Make it your mind today. Make Jesus as your Lord and Savior the center of your life. Have a strong relationship with Jesus. Grab a hold with His Word that He loves you. He cares for you. He dies for you. He paid all the penalty of sin for you, that you might have life and have it abundantly. And establish an intimate relationship with the Holy Spirit.
Amen.